kandi na Minyariko Jean Marie Vianney akaba yaje hagarariye umushumba w'itorero rya ADPR Masizi nawe reka tumwakire. Turi kumwe n'umuyobozi wacu hano mu kagari dukoreramo Kamvuzo Bwana Kagaba John, namwe turabakiriye hano mu rugo rwanyu kandi mu rugo rwacu. Turi kumwe n'inshuti zacu zitandukanye, munyemerere twakire korali ubushake bw'Imana yavuye mu itorero rya ADPR Masizi. Nagira ngo korali ubushake bw'Imana muhaguruke tubakire mu izina rya Yesu. Wenda mucisha mu kwa haleluya ho kuri izuba riri ritarisa nk'igabanyuka mu gakeya. Muzamure haleluya twumve. Abyumvise rero ni kariya kare kabuze musa. Nagira ngo turi kumwe n'inshuti yacu abana Emma Marie yazanye n'abana, ni inshuti yacu igeze kutwigisha ibijyanye n'isuku n'isukura mu Bibumbogo, nawe turamwakiriye n'abana be bakaguruke nabo tubakire Cedric na Said. Turi kumwe na Kayisenge Sara nawe reka tumwakire, ni inshuti yacu cyane, umwe mu baterankunga bacu ye bajya badutera n'inkunga bashyigikira umunsi wa Noheli y'abana. Turi kumwe rero akababwira amakuru mashyashya. Turi kumwe n'umukwe wacu muri Love Productions. Umukwe special za isazamuriro za umukwe rihe. Turi kumwe n'umukwe wacu umugabo wa muganga Joanita. Kandi Joanita yigere hano imbere agenda muduhagurukiriza mutwereke. He mukoma amashi kugeza igihe mugerera. Yes. Umukwe wacu Vedaste. Yes. Kandi bakaba bari barutse n'umwana w'umuhungu. Ejo rero nabatijwe. Araza kubibabwira ibyo ku ruhande. Abantu ba Joanita ntago mumuza ariko mwebwe musijare kabisa biraza kuryohera muri aka kanya. Turi kumwe n'inshuti yacu Gilbert Muhire, ni inshuti yacu yazanye n'umuhungu we ari mu mirimo hirya no hino, ariko Gilbert ni inshuti yacu. Ibi birori bya Noheli y'abana abiyoboye inshuro irenze imwe. Turi kumwe hari ubundi yakubereye Père Noël, yabaye Père Noël uwo munsi, muramwibuka nawe reka tumwakire rero. Turi kumwe mukagira Imana nkaba ndibuze kwibagirwa, reka nakira abakozi ba Love Productions mu ngeri zitandukanye. Abaganga mwese murahari, abaganga aho bari bazamura, abaganga bita ku bana. Yego, reka noneho nakire abarimu mu kigo cy'Good Shepherd Academy aho bari hose turabakiriye. Yego, noneho nakire abo muri za administration n'abandi bose bake bahari muzamure bayimare. Murakoze cyane. Hari urundi rubyiruko turi kumwe ahangaha, itsinda ryitwa Smile Foundation. Smile Foundation ni umuryango w'abajene wita kubababaye, hanyuma bayise Smile just to make people smile, kugira ngo wa muntu ubabaye nawe yumve hari ukuntu yamwenyura. Smile Foundation, you guys you are sitting back there, please stand up. Tubashimire cyane bari abajene ba Smile Foundation. Bari kumwe n'umuyobozi wabo Promise reka basuhuze. Hanyuma ni itsinda ry'urubyiruko rigufasha abantu bababaye kandi baturutse hirya no hino mu gihugu, ntagara muri Kigali gusa, ni hirya no hino mu gihugu. Am I right? Baturutse hirya no hino mu gihugu, nabo turabakiriye kuri uyu munsi. Imana ibahe umugisha. Niba hari uwo nibagiwe muraza kunyibutsa, ariko ndumva abari ahangaha bamaze kuhagera naba rwacu twese hano turabana mu rugo, n'abageze uyu munsi mu nda kwa nari mu rugo. Umuntu wese ugeze hano hitaba mu rugo, sibyo? Kandi ni kari kumva kwa Gilbert tuzagaruka. Okay, murakoze cyane Gilbert. Uratekereza tubabigenza gute ko mwumva ibintu bitangiye kuryoha cyane? Ibintu bitangiye kuryoha ko bamaze kutwereka abantu twese twamaze kumenyana. Ubu rero niki twereka yuko noneho ibintu bigiye kujya mu buryo. Nagira ngo tubanze twongere duhe Imana amashyi kubw'uyu mwanya mwiza yaduhaye. Hanyuma ari korali baduhaye. Ubu nyikuru iriya korali yari ifite imbaraga. Yari ifite kime ko ubazimuka kera uyu musore muzi kutabiranga bandi baramubona cyangwa se nazana. Ariko buriya ntiwanyemerera tukongera tukabahaho umwanya bakongera bakanezerewe cyane. Ni karibu.
korari ubushake bw'Imana ngira ngo mwabonye urabona yuko rwose bafite inararibonye mu guhimbaza Imana. Turakomeza tunezerwane nabo. Nezezwa n'Imana mu mitima turishimye turishimye tunezezwa n'Imana mu mitima turishimye we tunezezwa n'Imana mu mitima haleluya tunezezwa n'Imana mu mitima barara ubushake tunezezwa n'Imana mu mitima bana bato tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima yacu tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima haleluya tunezezwa n'Imana mu mitima dusabe byose tunezezwa n'Imana mu mitima n'abatoya tunezezwa n'Imana mu mitima bashiki nawe tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima tunezezwa n'Imana mu mitima turishimye tunezezwa n'Imana mu mitima turishimye tunezezwa n'Imana mu mitima turishimye turishimye bashitsi muraha tunezezwa n'Imana mu mitima turishimye tunezezwa n'Imana mu mitima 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 tunezezwa n'Imana mu mitima